Mae ymchwilwyr yn aml yn defnyddio ac yn siarad am ddata arferol. Mae'r fideo hwn yn trafod beth mae hyn yn ei olygu. Mae pob un ohonom ni'n defnyddio gwasanaethau cyhoeddus ar ryw bwynt yn ein bywydau. Gallai hyn fod yn ysgolion, yn ddoctoriaid, yn ysbytai neu nofel cymdeithasol. Pan fyddwn ni'n defnyddio'r gwasanaethau hyn, caiff gwybodaeth amdanom ni ei chofnodi. Caiff yr wybodaeth hon ei storio ar gyfrifiadur a'i chadw gan sefydliad sector cyhoeddus canolog. Mae'n cael ei alw'n ddata arferol a chaiff ei gasglu'n arferol pan fydd pobl yn defnyddio gwasanaethau cyhoeddus. Mae angen i ddoctoriaid weld nodiadau cleifion er mwyn bod yn ymwybodol o'i hanes meddygol ac i'w galluogi nhw i wneud dewisiadau gwybodus a rhoi cyngor cywir a gofal meddygol. Pan fydd rhywun yn mynd i'r ysbyty, caiff ei gyfnodion meddygol ei cadw gan yr ysbyty ac yn ei dal yn canolog, er enghraifft gan adran berthnasol o'r Llywodraeth i fonitro a gwella gofal ar lefel rhanbarthol neu genedlaethol. Caiff sgoriau arholiadau ysgol ei cofnodi ar gyfer pob disgybl mewn ysgolion, ac yna cant ei cadw'n ganolog fel y gallant edrych ar y canlyniadau ar lefel genedlaethol. Mae awdurdodau lleol yn casglu data ar blant sy'n ymwneud â'r gwasanaethau cymdeithasol. Caiff peth o'r data hwn ei adrodd a'i ddal yn genedlaethol hefyd. Mae'r holl data hwn yn darparu gwybodaeth bwysig am y gwasanaethau hyn, gan gynnwys pa un a ydynt yn effeithiol a faint maent yn ei gostio. Nid yn unig y mae data arferol yn helpu'r gwasanaethau hyn i gymharu rhifau ar lefel genedlaethol, ond gellir ei ddefnyddio hefyd at ddibenion ymchwil. Mae drannau sy'n yna'n gwneud data arferol ar gael at ddibenion ymchwil yn cael ei galw'n ddarparwyr data. Gall ymchwil fod yn fasnachol, sy'n golygu yr elw, neu'n anfasnachol, sy'n golygu ddim yr elw. Yma, rydyn ni'n trafod ymchwil anfasnachol. Gall data arferol fod yn fwy cywir, gan ei fod yn osgoi dibynnu ar gof claf. Gall hefyd fod yn ffordd well o gael gwybodaeth sensitif, yn lle holi cwestiynau personol a allai achosi embaras. Mae angen i ymchwilwyr wneud cais am fynediad at y data arferol. Mae'n rhaid iddynt egluro i ddarparwyr y data pam fod angen y data arnynt, sut fydd yn elwa'r cyhoedd a dangos y byddant yn dal y data yn ddiogel, a dim ond ei ddefnyddio at y dibenion anodir. Mae'n rhaid dilyn rheolau llym i sicrhau mae dim ond ymchwilwyr cymeradwy sy'n defnyddio'r data. Dim ond wedyn gall ymchwilwyr gael mynediad at y data arferol sydd ei angen arnynt a gyfer ei ymchwil. Mae defnyddio data arferol yn ddull pwysig a gyfer ymchwilwyr. Mae hefyd yn bwysig bod y cyhoedd a'r rheini sy'n cymryd rhan mewn astudiaethau yn deall sut a pham mae data arferol yn cael ei ddefnyddio mewn ymchwil.